ʻE, fakahāʻele mai, Tukiu. ʻAfio ʻa e Taʻehāmai, ʻoku ne ʻafio mo kitautolu ʻi he potu tapu ni. Tapu mo e falelotu ko eni ʻoku tau ʻi ai. Tapu mo e pekia ʻo Peti Tupou. Tapu atu Fakaʻuvea Manafa. Tapu atu ki he fahu, tangata ko Semi Vete. Tapu atu ki he fanga tuofāfine, kae ʻumaʻā e tehina ʻo e siʻi pekia ʻo Peti Tupou. Tapu atu ki he kāinga, ngaahi kupu fekauʻaki mei loto Kolomotuʻa kae ʻumaʻā Fasi mo e Afi. ʻIsa, pea kau atu ai pē mo fātai he lotu mei he hala Kakueku. Kae ʻumaʻā Fasi mo e Afi. Tokanga kiate au ʻo fai tuʻa. Ka mo ko e kiʻi faingamālie ko eni ʻoku ui ai ʻe he pekia ʻoku ne toka pē ʻi he fakalakipā. ʻA e foʻi houa lotu makehe ko eni maʻa e fāmili, maʻa e kāinga, pea mo e siasi. Tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē ʻoku fai he ʻEiki maʻa kitautolu. ʻO muʻomuʻa atu hotau taʻokete ko eni. Taʻu eni 75 pē ofi ai. Ko e taʻu lahi ia. Kuo fakalaka ʻi hono ngū. Tau fakafetaʻi kotoa pē kia Sihova. Tapu atu ki he loea, tangata ko Nelson Tupou, ko e loea ʻa e Tonga kotoa pē ʻi ʻOkalani. Tau hiva muʻa he kiʻi himi ko eni. 415 himi. Mou meʻa pē ʻi lalo. Ko hoku maamaʻanga koe Sīsū ē. Lau hoku laumālie Sīsū ē. Neongo ʻete poulia he langi ʻaoʻaofia, ke maama pē kiate ia Sīsū ē. Ko hoku maamaʻanga koe Sīsū ē, Sīsū ē. Lau hoku laumālie Sīsū ē, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe Sīsū ē. ʻE pā hoku laumālie Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au, ʻe tau ʻo heli lau te au. Te u hao pē kiate ia Sīsū ē. hoku ʻofaʻanga ko e Sīsū ē. Toʻu takanga, piki maʻu pē, Sīsū ē. Ha potu pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u lata pē ka taʻe ʻi ai, Sīsū ē. Lau atu ʻa e lēsoni, ka mau ngāueʻaki ai ʻa e failotu ʻo e efiafi ni. Saame 23, ko e saame ʻiloa ia ʻa e taha kotoa pē, ʻa e Tonga kotoa pē. Ko e saame ʻiloa ia ʻi māmani kātoa. Veesi ʻuluaki ki he 6, te u lau atu. Ko e Saame ʻa Tēvita. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa laumukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, fai pē ia ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Hangē ko e fakatapu ʻanenai, tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻaʻana e meʻa kotoa pē. Tapu ki he kiʻi fale lotu ko eni naʻe lotu mai ki ai e pekia Siʻopeti Tupou, pea mo Leniola Kamasi Vailata. Tapu atu ki he pekia ʻOpeti, kuo ke tau e tau lelei. Kuo ke lavaʻi e fakapuepue. Kuo ke ikuna e tui totonu. Tapu ki he fahu, Semipeti. Tapu atu ki he fanga tuofāfine, Leniola, ʻEleni, Vaiʻaisi, Maleti. Pea ki he tehina Maikolo, Makenimā. Tapu atu, Fakalanga Manafa. Ka ko e loea ʻa e Tonga kotoa pē, Nelson Tupou. Kae ʻumaʻā e fāmili. Tapu atu kia Feleti Tupou. Fāmili hono kātoa. Tapu atu ki he fāmili mei Kolomotuʻa mo Fatumoeafi. Fatai kae ʻumaʻā Lakepa. Tangata ʻiate au. Fai ki tuʻa atu. Fai ki maʻu e kiʻi tāpuaki ko ē. Fai pē kiʻi tokoni nounou. Ka pehē pē au ko e toe 25 ki he 7. Ko e 7 kuo tau ʻosi. Ka tau toki fai pē fakafeʻao. Ko e hā hono ikuʻanga. Ko e tau leveleva ʻi he efiafi. Fakafetaʻi maʻu pē ʻoku laumālie, maʻu e faingamālie ko eni. Naʻe ʻikai haʻaku ʻamanaki ki ai. Ka koeʻuhi kuo hoko ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki he taʻokete ko eni, ki he husepāniti ko eni, ki he tamai ko eni, ki he kui, kuo lava hono taʻu 70 mā nima. Ko e ʻaho ko ē ʻetau mate, talamai ʻe he kolokola ia, ʻaho ko ē ʻoku tau mate ai, fakakoloa ange ia. Meʻa faikehe ia, fakakoloa ange ʻaho mate he ʻaho ʻetau moʻui. ʻIkai ke, ka ko e folofola ia. Talamai ʻe Kohele, ʻoku fakakoloa, pea ʻoku ngangatu ange ʻa e ʻaho ʻete mate ʻi he ʻaho ʻeta moʻui. Fakakoloa, tāpuaki. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻaho ia kuo ui ai kita ʻe he ʻOtua ke te ʻalu ange, kau he ʻalofi ʻo e ʻOtua. Pea toki ʻa e fakamaau ʻi he ʻaho fakamaau lahi, ʻa e fakamaau ʻi he tangata kotoa pē ʻi heʻene ngāue naʻe fai he māmani ko eni. Talamai ʻe Paula, kapau naʻa ke ului mai ko e hā koe, ko e pōpula koe, pe ko e Kalisitiane koe, nofo pē he ko e tui ko ia. He ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa. Kae kehe, ka ko e veesi ko eni, ʻoku ou tui pē au ia kapau ʻe toe fekumi ki he moʻui ʻa e tangata ni, ko e taha pē eni e ngaahi Saame manako. Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mumuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Saame ko eni ʻoku maʻuloto ia ʻe he tokotaha kotoa pē. Maʻuloto ia ʻe heʻetau fānau. Maʻuloto ia ʻe he fāmili. Ka ko e veesi 6 ʻoku pehē ai, ʻoku ʻi ai e kiʻi pupunga lea mālie ko ē. Tā ʻe toupili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko e fakaʻosi. Pea ko ʻeku nofo ko ē he fale ʻo Sihova, fale, hangē ko e fale ko ē. Fai pē ia ʻo lau ko ē. Siʻi tangane moʻoni. ʻA e lau ʻa e tokotaha ko eni ko Tēvita. ʻA e tokotaha naʻe kumi ia ʻe ʻIsileli ke toʻo ʻene moʻui ʻe Saula. Kae haʻu ʻene siʻi Saame ʻana ia. Toupili mai pē. Te u mate au, kae toupili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻaki e fale ʻo Sihova. Fai pē ʻo lau. Te u fakatātā pē au ia ko e lau eni ʻa e tangata ko ē, ʻOpeti Tupou. Naʻa ne toka ʻi he mohenga ʻo e mamahi he ngaahi taimi lahi. Hola atu e uaifi he taʻu kuohili. Kae moʻui mai e tangata ko eni naʻa ne faingataʻaʻia. Hangē ko e ʻuhinga meʻa. Stroke tuʻo ua. Pea ko e ʻaho eni toki tali ui ai ki he ui ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ko e tāpuaki. He efiafi, ʻi he hengihengi Mōnite. Ko e ʻaho 22 ia ʻo e māhina. ʻA ia naʻe kātaki pē ʻa e tangata ni, ʻa e pekia siʻi ʻOpeti. Mei he fakaʻosi taʻu mo e Kilisimasi, uike lotu. ʻO leva ke ʻosi kātoa atu e ngaahi fatongia kātoa ko ia ʻo e fāmili mo e siasi. Kau toki folau au he ʻaho 22. Tui pē au ia naʻe ʻilo pē he tangata ni e ʻaho ʻe pekia ai. Kau Kalisitiane. Mahuʻinga ke ke mahamahalo ki he ʻaho ko ē te ke pekia ai. ʻOku ʻikai ke tau vavalo, ʻoku ʻikai ke tau kau he pule ʻa e ʻOtua. Ka mahuʻinga ʻetau nofo he māmani ko eni. ʻIkai ke tau nofo ai pē heni. ʻIkai. Talamai ʻe he Saame ia, talamai ʻe he punake. ʻOku ʻikai ko hotau ʻapi eni, ʻoku ʻikai. ʻE talamai ʻe he tangata ko eni he veesi ko eni ʻaʻana. Tā ʻe toupili mai e lelei ia mo e ʻaloʻofa kiate au ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. ʻOku nofo pē fale ʻo Sihova. Fai pē ia lau kuonga. Ko e lau kuonga, ko e lau toʻutangata ia. Pea ko e lau kuonga, ko e taʻengata ia. Te u nofonofo pē he fale ʻo Sihova, ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa māmani. ʻOsi ʻa māmani ko eni te u nofonofo pē he fale ʻo Sihova. Kāinga, fāmili, ʻoku mahuʻinga ia ke tau nofo he fale ʻo Sihova ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻetau moʻui. Ka ko e tāpuaki ia. Tāpuaki ia ʻo e tokotaha ko eni. Kuo muʻomuʻa e tangata ni ʻi siʻene faʻē, Sivaelata Funaki. Kae kehe, ʻoku mahuʻinga ange ʻene taliui ki he ʻOtua Māfimafi ʻi ha toe meʻa he māmani ko eni. Ka ko ʻetau moʻui pē ia kāinga. Pe ʻoku ke ngāue ʻōfisi, pe ʻoku ke ngāue faiako, pe ʻoku ke ngāue ʻi ha faama, mo ha toe ngāueʻanga mei he falemahaki. Ko e ʻaho pē ko ʻetau ui, ko e tuku kātoa e meʻa kotoa. ʻE tuku ʻetau paʻanga, ʻe tuku ʻetau meʻalele, ʻe tuku hotau fale. Ka ke haʻu ʻo taliui, ko e ui ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku pehē ʻa Hona. ʻOku ou laveʻi he talanoa mo e loea ʻi tuʻa. Ko e lahi taha ʻi he fāmili ko eni, fāmili tamai ʻa e Pekiasi ʻo Peti Tupou. Ko e lahi taha ko Feleti Tupou. Pea ʻoku ʻi ai pē hono foha ʻe ko Feleti Tupou. Pea hoko ai ʻa Leni Tupou ko e faʻē, ko e tamai ia ʻa e loea Nalesoni Tupou. Pea hoko ai ʻa Tēvita Tupou, ko e tamai ia ʻa e pekia. Pea siʻi taha, ko Lesieli Vete, ʻa ia naʻe mali kia Semi Vete. Pea ko hono mokopuna eni ʻoku ʻi heni ai he efiafi ni, ko e fahu ia pe ko e ʻeiki ia ʻetau kātoanga. Ko e fakaʻeiki ko ē. Ko e vaʻa tamai ia, ko e fāmili tamai ia ʻa e pekia. Ko e fāmili faʻē, toe pē siʻene faʻē, Sivaelata Funaki. Ko ia pē ʻoku kei toe. ʻI he fānau ʻe toko 15, ʻa e ongo mātuʻa, ko Finauala, pea mo ʻAna Lātū, ʻo Fataivimatafonua. Ko e toe pē, taʻu 95 he taʻu. ʻA ia ʻoku na vāmamaʻo ʻaki mo ʻOpeti ʻa e taʻu ʻe 20. Taʻu 95 ia, taʻu 75. Kuo aʻu e tangata ni ki he ngū. Ko ʻete fakalaka pē he 70 ʻoku talamai he Tohi Tapu, ko ke fakalaka ho ngū. Ka ke toe aʻu 80, ko e toe tānaki mai ho ngū, ko ho monūʻia ia. Pea ʻoku ʻikai ke pehē au ia, kāinga, mole ke mamaʻo, ko e mate vave ʻoku ʻikai ke monū, ʻikai. Faʻiteliha pē ʻa Sihova ia, mo ʻene lau ʻa e ʻaiʻanga ni, pule pē ʻa Sihova ia ʻo e motu. Pe te ke mate kei siʻi, pe mate kei talavou, ka kuo pau pē ke tau fou he mate. Pea ko e tāpuaki ʻa e tangata ni kuo ne lakasi ʻa e taʻu 75. Pea mole pē he kiʻi talanoa tuʻa ko ē. Ko e tangataʻeiki, Silasi Peli Matalake, naʻe mate pē ia ʻi hono taʻu 55. Kei siʻi ʻaupito. Ko eni ʻoku 55, 65, 75. ʻOku ou fakamālō lahi atu au ki he fāmili. Fāmili tamai, Kama Leniola mo e fanga tuofāfine. ʻEiki ʻa Kulukona mo Suliana. Mālō ʻaupito ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Tau tulolo ka tau pelula kotoa pē ki he fahu ʻo e ʻaho ni, tangata ko Semi Vete Junior. Ko hotau ʻalunga ia. ʻI ʻalunga ko eni, ko e pekia ko eni. Nonongolo pē ʻene kiʻi meʻa kotoa. He naʻe ʻikai loto ia ke ta fakahā atu, ke tala atu ki he fāmili, mo e siasi, mo e fonua. Tala pē kia Leniola, ʻoua pē te tala. Ka kuo pau pē ke ʻilo. Pau pē ke tau fanongo ki ai. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he fāmili, Fāmili, tamai, pea mo e loea ʻa e Tonga kotoa pē, Nelson Tupou. Fāmili faʻē, Sileniola Kamae, fanga tehina, Kenima Kama, Michael, pehē ki he kau Lakepa, mo e kau Matafonua, mo e kau Mataʻi. Tau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Naʻe ʻi ai ha tangata pehē ʻi he fāmili, tangata naʻe ʻofa. Pea ʻoku ou maʻu ko ē meia Nalesoni, naʻe fāʻeleʻi pē ʻa ʻene tamai ʻana, tamai ʻa Nalesoni, pea mo Tēvita ʻi Uelingatoni ʻi Nuʻusila. Pea ko e taha ia e matapā naʻe haʻu vave ai ʻa ʻetau loea pē ki siʻi ʻōpeti ki he fonua, maʻu ai e ngaahi faingamālie ʻo nofo ʻi he fonua. ʻA ia ko ʻetau fakakaukau atu ki ai kāinga, kae ʻumaʻā e fāmili, naʻe melie pē, pea ʻalomālie pē meʻa kotoa ʻi he fāmili ko ē ʻo ʻōpeti, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo e loea Fakalahamana. Tau fakafetaʻi, naʻe ʻi ai ha kakai pehē ʻi hotau fāmili. Ka ko ʻetau fakaʻamu ia, ʻetau fakaʻamu ia, ke tau fou pē he hala ko ia, ko e hala ʻo e monūʻia, ʻi he hala, ʻi he hala ʻo e tāpuaki. ʻOfa atu ki he ngaahi foha, Brenton, kae ʻumaʻā e toenga e foʻi toko fā ko eni, mo honau ngaahi hoa, mo honau ngaahi fānau, fakamāpuna ʻo siʻi ʻōpeti. ʻOfa atu kia Vailatasi, ko e ʻofefine naʻe taha pē, kae ʻumaʻā siʻene tama, mo kimoutolu hono kātoa. Tau fakafetaʻi, tau fakamālōʻia pē ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e pehē ʻa e fakamālō lahi atu, tuku pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo toka hotau hala, pea ke ne fakanonga mai ʻa e fāmili, fakanonga mai ʻa e ngaahi foha mo e ʻofefine. Nau nonga pē. Ko e nofo tutuku pē ʻoku tau fai he fonua. ʻĒmeni. Kātaki pē ka tau toe hiva muʻa he Tau toe hiva pē ha kiʻi himi 421, ha veesi ʻe tolu. Pea fai atu ʻetau lotu. Tau lau e Tamai Hēvani ko eni ʻosi. ʻI he taimi lelei pē, toe miniti 12 ki he 7. Mou meʻa pē ʻi lalo, tau hiva. 421 himi, ʻE, ʻe ʻEliatua, ho fuʻu kavenga ē. Tuku ke fua he ʻOtua ho meʻa kotoa pē. ʻE tuku pē ki ai ho ngaahi meʻa mamafa, te ne poupou ho ʻatamai mo tofa haohala. Veesi fakaʻosi, ʻE, ʻoua ʻe siʻi tālaʻa, te ne mafai hoʻo meʻa. ʻE lava pē ʻa e faingataʻa, ko e tuli ʻe uea. ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. Ko e ʻOtua toputapu ʻa e ʻAfiona. Ko e toko tolu, ka ko e ʻOtua pē taha. ʻOku ke ʻafio mei ho ʻafioʻanga, mei loto tatau na. Pea ko ho tuʻunga vaʻe ʻa e māmani ʻoku mau ʻi ai. Mau fakafetaʻi he houa fakakoloa ko eni ʻOtua. Kuo ke fakatahatahaʻi mai e fāmili, ʻa e fāmili Tupou, ʻa e fāmili Funaki, ʻa e fāmili Finauala. ʻI he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻo fai ko homau taʻokete ko ē. Siʻi ʻOpeti Tupou. Taʻu eni ʻe 75, mālō. ʻA e tauhi haohaoa ʻa e ʻAfiona. ʻO fai maʻana. Naʻa ke fakakoloa ʻa hono manava ʻi he ngaahi foha ʻe toko fā. Ko e lahi taha ko Brenton. ʻE toki hokohoko hifo ai ʻa e kau tangata. Pea naʻa ke fakakoloa ʻi hono manava ha ʻofefine pē tokotaha. Ko siʻi Vailata Junior ia. Pea naʻe ʻi ai mo ʻene fānau. Naʻa ke finangalo ke muʻomuʻa atu hono huaifi ʻi he taʻu kuo hili na. Kae toki muimui atu ia he taʻu ko eni. ʻE fou pē ki ʻitāniti. Mau fakafetaʻi ʻOtua. Tā mai ʻo e ʻEiki ko eni naʻe ʻi ai pē hono talēniti naʻa ke fakakoloa ʻaki siʻene moʻui. Naʻa ne ngāue fakaʻenisinia. Pea naʻa ne ngāue fakakasa ʻa e ngaahi ukamea. Pea naʻe kau ai e falelotu ko Tuingapapaʻi ʻi he kasaʻi e ngaahi ukamea mo e ngaahi pouloto ʻi he hikisā naʻe fai. Ko e talēniti ia ʻo e tokotaha ni. Pea ʻikai ko ia pē ʻOtua ka naʻa ne ʻofa ʻi he faʻē siʻi Vailata Funaki. Naʻa ne ʻofa he fanga tuofāfine siʻi Leniola, siʻi ʻEleni, siʻi Vaiʻaisi, kae ʻumaʻā siʻi Leti. Pea naʻa ne ʻofa ʻi hono ongo tehina ko Kenimā Funaki, kae ʻumaʻā siʻi Maikolo Funaki. Naʻe ʻikai te ne ʻofa fakatonutonu pē ʻi he fāmili ʻo ʻene faʻē. Ka naʻe mahuʻinga ki ai ʻa hono fāmili tamai, fakataha mo e loea Nalesoni Tupou. ʻO fakalanga manafa ʻi he houa fakakoloa ko eni ʻOtua. Ko e tokotaha naʻe fai fatongia lelei ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Ka ko e talanoa ko ē kuo mau fanongo ai ʻe ʻOtua, siʻene stroke ko eni, naʻe tuku kotoa pē hono taimi ʻoʻona. Ko e koloa pē ke maʻu ha meʻatokoni ʻi he pongipongi pea haʻu ki he ʻapi ni, ʻi he kiʻi ʻapi siasi ko eni, ʻo huo ʻe mo tō ʻene kiʻi ngoue mui. Ko e hopa eni kuo lalahi. Tō mo e vesitapolo, tō mo e talo, tō mo ha meʻa pē ke ʻaonga ki he kāingalotu. Pea kosi mo e ʻapi ni. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua. ʻA e tokotaha ni naʻa ne ngāue ʻaonga ʻaki hono taimi ki he fāmili, ka naʻa ne ngāue ʻaonga ʻaki ki he tauhi ʻo e ʻapi siasi. Ngāue ʻaonga ʻaki ki he tauhi ʻo e faʻē mo e toe, ʻo e fanga tuofāfine mo e fanga tehina. ʻAho ni kuo taʻataʻalo mai e tangata ni. Kuo ne ikuna e taulelei, kuo ne lavaʻi e fakapuepue, kuo ne lavaʻi e tui totonu. Taʻataʻalo mai. Vailata, Leniola, Nalesoni Tupou, ke u folau au. Mou toki folau ange. Ke u muʻomuʻa. Ngaahi fāmili, ngaahi kupu fekauʻaki. Ke u muʻomuʻa au ki he ʻapi. Kuo u sio au ki he ʻapi. ʻa hono lelei mo hono fakaʻofoʻofa. Hangē ko e lēsoni ʻa e ʻaho ni, ʻOtua. Tuku ʻa Mōsese mei he moʻunga ko Nipo, talaange ʻe he ʻOtua, ʻikai te ke aʻu ki he fonua. Tuku pē ʻo sio. Sio ki lulunga, sio ki he tonga, sio ki he hahake mo e hihifo. Ki he fakaʻofoʻofa ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Ka heʻikai te ke aʻu koe ki ai. ʻOku fakamālō atu ʻOtua ʻi heʻemau folofola ʻi he ʻaho ni. Pea ko e Saame ko eni, ko e Saame manako. Saame manako ʻa e pekia ko eni. Saame manako ʻa e Tonga kotoa pē. Tā ko homau tauhi pē mautolu ia, ʻe ʻOtua, ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke takitaki tonu kimautolu ki he ngaahi vai ʻo fononga. Ki he ngaahi musie ʻoku lau māʻuiʻui. ʻE tala mai, ʻe toki pili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu. Mālō ʻemau tangata lelei. Mālō ʻemau kāsini lelei. Mālō ʻemau tamai lelei. Mālō ʻemau tuongaʻane lelei. Naʻa mo mau tala ai pē ia, ʻOtua. Neongo e lahi e meʻa te mau maʻu ʻe homau nima he māmani ko eni, heʻikai te mau ʻalu atu kimautolu ki he ʻAfiona mo ha meʻa ʻe taha. Koeʻuhi he ko e ʻAfiona ʻoku lahi pē hoʻo meʻa ʻaʻau. ʻOku lahi pē hoʻo koloa, ʻa e siliva mo e koula. ʻE lahi pē hoʻo nofoʻanga tapu mo e ʻAfiona. ʻE lahi pē hoʻo paʻanga ʻaʻau. Mau fakafetaʻi atu, ʻe ʻOtua. Mau tō loʻimata ʻo ʻai tauangaʻa ʻa Fasi-mo-e-Afi. Ko ʻai tauangaʻa ʻa Kolomotuʻa. Ko ʻai tauangaʻa ʻa Fātaihelotu kae ʻumaʻā e Halavimahi. Mau tūlolo kotoa pē, ʻOtua. Māʻoniʻoni pē hoʻo pule ʻaʻau. Haohaoa pē hoʻo tuʻutuʻuni. Ko homau ngaahi tangata, ʻa e taʻefiemāvae. ʻEiki, hifo mai ho nonga mo hoʻo fakafiemālie ʻo fakapulupulu ʻaki ho pahu. Siʻi Semi Vete. Ko e fahu ia ʻo e fakaʻeiki ko ē. Fakapulupuluʻi siʻi faʻē. Pe kuo ne ʻilo koā kuo hiki ʻene tama. ʻAnge pē ha nonga mo e fiemālie kiate ia. Tāpuekina mai fakatuofāfine, Leniolo, ʻEleni, Vaiaisi kae ʻumaʻā Kenima, kae ʻumaʻā Maikolo. Siʻene fānau ʻe Brenton mo e fanga tehina. Kae ʻumaʻā ʻenau fānau mo e fanga mātuʻa. Mau fakafetaʻi atu, ʻOtua, tāpuekina mai kinautolu. Ko ʻai tauangaʻa ʻa e kiʻi ʻapi ʻo Finavala ʻi Manafonua. ʻApi ko Tōkakala. Ko ʻai tauangaʻa ia Pule Māʻoniʻoni ʻa e. ʻEiki, fanongo mai e loea. Fakalanga Manafa. ʻI Nalesoni Tupou, ko e loea ʻa e Tonga kotoa. Siʻi fāmili tamai, fāmili faʻē. Siʻene fānau ē. Kae ʻumaʻā e fanga makapuna. Tuku ke mau ʻinasi kotoa pē he nonga ʻa e ʻAfiona. Tā ko e nonga ʻa e ʻAfiona ʻoku mamaʻo ia ʻi he ʻatamai kotoa pē. ʻEiki, ngaahi toenga ʻo e fatongia ki he fakaʻeiki ni, hono malangaʻi ʻapongipongi na, ʻe mono ʻave ki hono fonua kelekele. Taupau pē mo e ʻAfiona. ʻEiki, fakaaʻu e lotu. ʻI he meʻa ʻoku totonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu. Ke tāpuekina mai ʻa e feohiʻanga, feohiʻanga mamahi ni. Ke liliu muʻa ia ko ha feohiʻanga fiefia. Koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. Ko e fai lotu ni ʻi ho huafa pē, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ia ʻe he ʻapisia mamahi ni mo e fāmili, pea fai pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō kuo lava ʻetau houa failotu, fakamolemole pē, fakamanatu kau fakapinepine atu. Ko eni kuo lava ʻetau failotu, ʻe toʻo leva ʻetau tāpuni, kae ui ka meʻa mai Fahu ʻo feʻiloaki. Pea mo koe fakalanga manatu. Pea mo e fāmili. Pea tau hokohoko atu ai. Mo e hā e tuʻutuʻuni ʻa e fale. ʻI he efiafi ni. Tau toki fakahoko atu pē. Ko ia, mālō ʻaupito. ʻE, Michael, meʻa mai. Meʻa mai, ta toʻo e tāpuni. Ko tau ke ngofua ke ala. Lo. ʻE, Lika. Ngofua pē ha kiʻi hiva mai. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau. Ia. Pea mo e Fakaʻeiki ʻo Fetukou, tapu atu mei Pahu. Kae ʻumaʻā e fāmili. ʻE hū atu e kiʻi failotu ʻa e fāmili pē he taimi ni. Ka ko e failotu hū pē. It's about, mahalo pē ki he 8, 8 o'clock, we finish. Pea tau, ʻe toe fakahoko atu pē ke mou meʻa pē ʻi tuʻa he. Ko e maʻu ai e kiʻi ʻofa ʻa e fānau. Pea ko e fānau leva mo e toenga fāmili te nau ʻi heni. ʻAlo. ʻAlo, ʻalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he efiafi fakakoloa ʻoku tau ʻi ai. Tau tuku kolōlia ki he Tuʻi ʻo Langi, koeʻuhi ko ʻene tauhi ʻoku fai kiate koe, pea tauhi lelei ʻoku ne fai ki he moʻui, pea pehē foki ki he fāmili ʻoku hiki tonu ai ʻa e fakamasiva, ka ko e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi. Ko hoku hingoa ko Melefina Vala, pea ko e taha pē au ʻo e pikilau ʻi he fānau mo e loto fale ʻo ʻAna mo Fila Vala, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e pekia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku mau lau pea mo e fāmili ko e koloa, pea mo e fakamonūʻia ke tau kau fakataha ʻi hono fakahekeheka ʻo e folau ʻa e tamaioʻeiki. ʻOku pehē ʻa e fakatapu ʻi he fahu ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. ʻOatu e fakatapu ki he kau faifekau mo e kau fakaʻolunga Tonga ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻOku ʻi ai e fakatapu māʻolunga makehe ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻa e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ko Sihova hono huafa, ʻoku ne ʻi he fale ni pea ʻi he lotolotonga ʻo hono kakai. Fakatapu ki he pekia, ki he ʻepa, pea pehē foki e fakatapu ki he fānau, pea mo e Tonga kotoa pē kuo ʻoatu pē ʻo kiate koe, tatau pē ʻoku ke meʻa ʻi Saione he efiafi ni, pe ʻoku ke meʻa mai he ope, ʻoku ʻoatu e fakatapu, pea mo e ʻofa, pea mei he tuʻunga malanga ko eni ʻi he efiafi ni. ʻOku ou lau ko e monū, ʻoku ou lau ko e tāpuaki, pea ʻoku ou fakamālō lahi kia Seletute, kae ʻumaʻā ʻa e kau ʻulumotuʻa, pē foki hoʻo fakamahekitaha ʻEiki kinautolu ʻi he faingamālie ʻoku tuku mai mo e kaunanga ke kau ʻi he fakahekeheka ʻo e folau ʻa ʻŌketi. ʻI he efiafi ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke kamata ʻaki haʻatau lotu, kau kiʻi lotu nounou pē ʻi he efiafi ni. Pea ʻi heʻene lava ko ia te tau fanongo nounou ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea te tau hiva, pea ʻosi pea tali mai ʻetau lotu. Fakaʻamu pē ke tau lotu kotoa, tau hūfia ʻa e ʻamanaki ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e ʻofaʻanga, ʻa e mēmipa mahuʻinga ʻo e fāmili. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko koe ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e Hau taʻeliua ʻa e ʻAfio. Talanoa hoʻo folofola, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻata ʻo e feliliuaki ʻi ho fofonga. Talamai hoʻo folofola, ko e tauhi lelei. Saame 23, ko e tauhi lelei pē ʻa e ʻAfio. ʻOku ʻikai te ke tule, pea ʻoku ʻikai te ke mohe. Talanoa e Saame 121, te mau hanga atu homau mata ki he ngaahi moʻunga. ʻOku haʻu mei ai homau tokoni. Haʻu homau tokoni pē meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Heʻikai tuku ʻEiki ke hiki ho vaʻe, ko ia ʻoku ne tauhi koe ʻoku ʻikai tule mohe. Vakai ko ia ʻoku ne tauhi ʻa ʻIsileli. Vakai ko ia ʻoku ne tauhi ʻa e fānau ʻa ʻŌpeti. Vakai ko ia ʻoku ne tauhi ʻa e fāmili. ʻOku ʻikai tule ia, ʻoku ʻikai ke mohe. Ko Sihova ko ho tauhi, ko Sihova ko ho fakamalu ia ʻi ho nima toʻomataʻu. Heʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā he ʻaho, pe ko e māhina he pō. Fakahaofi koe ʻe Sihova mei he kovi kotoa pē. Te ne fakamoʻui ho laumālie. Tauhi ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki tuʻa mo hoʻo liliu mai mei he ʻaho ni, pea fai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻOtua, pehē ʻemau lōnuku mo tukulolo ʻi ho ʻao, he ko koe ʻa e tauhi lelei. Tamai, he efiafi ko eni mau ʻunuʻunu mai ke mau hiva, ke mau fanongo ki hoʻo folofola. ʻOku mau fakaʻatā kiate koe, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamolemole ha ngaahi tō fatongia ʻoku ʻikai taau, pea ʻikai feʻunga, ka ko ia pē ʻemau lea, ka ʻo kapau he ʻikai ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke mau lava fai ha meʻa. ʻE Tamai, he efiafi ko eni, ʻoku loto fakaafeʻi lotolotonga ʻa e ʻAfiona, tataki kimautolu, ha hiva te mau saame, ha folofola, tuku ʻi homau ʻao ke mau feʻinasiʻaki ai. Tuku pē ʻEiki ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi hiva, ko e kiʻi chorus pē ʻoku ou tui pē ʻoku laveʻi ʻe he taha kotoa ka te ke lava pē ʻo hiva mai ʻi he efiafi ni. He ko e feituʻu ia ʻoku ʻalu ki ai ʻa ʻŌpeti. ʻIlo lelei hoku loto ʻa e tauhi ʻa e tamaioʻeiki. Tauhi ki hono ngaahi lakanga. Tauhi ki hono fatongia. Tauhi ki hono fāmili. Tauhi e tokotaha kotoa pē naʻa ne fai, naʻa ne tefito hono loto, ʻene ʻiloʻilo pau ʻa hono ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu ke tau hiva mai, ʻoku ʻi ai ha kolofunga ʻoku ui ko Hēvani. Ko ia e feituʻu ʻoku lava ki ai ʻa e tamaioʻeiki. Fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai ha kolofunga ʻoku ui ko Hēvani. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke toʻo mai ʻa e folofola ko eni ke fai ʻaki haʻatau failotu fakaʻosi ʻi he efiafi ni pea mo e fāmili Finavala ʻi he foki ke kāinga ʻofa kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. ʻOku toʻo ia pea mei he tohi ʻa Kalētia, ko hono vahe ʻuluaki, te u kamata lau pē pea mo hono veesi 3 mo hono 4, pea fakaʻosi ki hono veesi hono 5, ʻa ia ʻoku pehē: Ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻofa mo e melino mei he ʻOtua ko e Tamai, pea mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne foaki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi kuo ne fakamoʻui ʻa kitautolu mei he maama kovi ni, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Ke ʻiate ia pē ʻa e fakafetaʻi ke taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, hangē ko e fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu pea mei he tuʻunga malanga ko eni. Kae ʻatā mo au ke ʻomi ʻa e folofola ni, kuo lava e ngāue ia ʻa e tamaioʻeiki. ʻO taʻataʻalo mai ʻa ʻOpeti, kuo lava ʻene tau, kuo ikuna e fakapuepue, ʻoku ne kei puke pē ʻa ʻene tui. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku ou tui ki ai ʻe ʻaonga e folofola kiate koe, pea ʻaonga lahi ki he kaunanga ʻoku fokoutua atu pea mei hoʻo. Talamai ʻe he tohi ko eni ki Kalētia, ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻofa pea mo e melino ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne foaki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke ne fakamoʻui ʻa kitautolu mei he maama kovi ni. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou vakai ki ai he folofola ko eni he efiafi ko eni, ʻoku ou tui ki ai kuo ke ʻosi laveʻi pē ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi Kalevale. Naʻa ne fai ia koeʻuhi ko koe, pea ne fai ia koeʻuhi ko au. Talanoa e folofola he efiafi ni, naʻa ne foaki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. ʻA e tokotaha naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi tau faʻa fakakaukau naʻe fua ʻe Sīsū hono kolosi. Tuku muʻa ke u fokotuʻu atu kiate koe he efiafi ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kolosi ʻa Sīsū. He naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Ko e kolosi ʻoku ʻave ʻo tutuki ai ʻa e kakai kovi he fonua he kuonga naʻe moʻui ai ʻa Sīsū ʻi māmani. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia ʻa Sīsū. Ko koe mo au ʻa e angahala. Ko koe naʻe angahala, ko au naʻe angahala. Ka naʻe fua ʻe Sīsū ʻa e kolosi naʻe tonu ke ke pekia ai, pea ko e kolosi naʻe tonu ke mate. ʻA e tokotaha naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane hia, talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻofa mo e melino. Veesi hono 4, ʻa ia naʻa ne foaki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ko koe naʻe tonu ke tutuki he kolosi, ko au naʻe totonu ke tutuki, ka naʻe fetongi koe ʻe Sīsū, ka naʻe fetongi. ʻE hanga leva ʻe Sīsū ʻo toʻo ho kolosi pea ne fua. Pea ne toʻo hoku kolosi pea ne fua. Ka ne ʻoatu kiate koe ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Pea ne ʻomi maʻaku e moʻui taʻengata. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai ho kolosi ke ke fua, ʻoku ʻi ai hoku kolosi ke u fua. ʻĒmeni. Talamai ʻe he folofola heni kiate kitautolu, naʻa ne ʻave ʻe ia ʻetau angahala kiate ia, ka ne hanga ʻe ia ʻo ʻatu ʻene kolosi kiate koe. Talamai ʻe Sīsū, haʻu kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia, pea te u ʻoatu ʻa e fiemālie ki homou laumālie. ʻĒmeni. Ko ia ko ē ʻoku loto ke muimui mai, kuo pau ke ne ʻai ʻene ʻakau mafasia pea muimui mai. Ko e fehuʻi ke tau pehē, Sīsū, ko e pehē naʻa ke toʻo atu ʻe koe hoku kolosi. Ko e hā e toe ʻakau mafasia ko ē ʻoku ke toe talamai ke u toʻo pea u muimui ai? Tuku ke u fokotuʻu atu kiate koe he efiafi ko eni. Ko e kolosi ʻoku ʻoatu ʻe Sīsū Kalaisi maʻau, mo e kolosi ʻoku ne ʻomai maʻaku, ko e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e moʻui, ko e foʻi moʻui, ko e ʻelito, ko e ʻulungaanga ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e hā e ʻulungaanga ʻo Sīsū Kalaisi? Ko e faʻa fakamolemole, ko e ʻofa, ko e kātaki fuoloa. Ko ho kolosi ia, ko hoku kolosi. ʻĒmeni. Hanga ʻe Sīsū ia ʻo toʻo e fanga kovi. Hanga ʻe Sīsū ia ʻo toʻo e maumau lao. Hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻai kiate ia ʻa e tōnounou kotoa pē. Ka ne hanga ʻo ʻomai hono kolosi ia ke fua ʻe ia. Fua ʻe ia ʻa e mamahi. Ka ne ʻomi kiate au ʻa Sīsū himself. Ko ʻofa, ko fakamolemole, ko kātaki fuoloa, ko māʻoniʻoni. It is a way of life. It is life. It is power. It is life in itself. It is life in its action. Amen. Amen. Pea ʻi he efiafi ni kāinga tui, ʻoku ʻikai ko e haʻu pē kia Sīsū pea ngata ai, ʻoku ʻi ai ho kolosi ke fua. ʻOku ʻi ai hoku kolosi ke fua. Ka heʻikai lava ia ʻo fua ʻaki hota ivi fakaetangata. Heʻikai ke toe lava ia ʻo fua ʻaki ʻa ʻeku fakakaukau fakaetangata. ʻE lava pē ia heʻeku tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto hoku moʻui. Lava pē ia hoʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, ke hoko mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻiate kitautolu, ke ne malava ʻo moʻui Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻO ʻilo kuo ʻosi tāmateʻi ʻa e aka mo e tefito ʻo e angahala ni ʻi he kolosi naʻe pekia ai ʻa Sīsū Kalaisi. Kāinga tui, ʻi he taimi te tau haʻu ai ʻo maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui, ʻoku tokoni mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo liliu ʻa e tefito ʻo tau, ke ne hanga ʻo fufulu ʻetau ngaahi moʻui. Ko koe ʻoku talanoa ko eni kuo haohaoa, ʻa ka fakafetaʻi, koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakamalava ʻa ʻeku taʻemalava. ʻĒmeni. Sīsū Kalaisi te ne hanga ʻo fakamalava hoʻo taʻemalava, ke fua pē kolosi, ke ʻofa pē, ke kātaki pē, ke fakamolemole pē, ke anga māʻoniʻoni pē. ʻO aʻu ki he ʻaho te ne ui mai ai, ke te ne foki. ʻOku fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ʻoku fakaʻapaʻapa lahi kiate ia ʻo Peʻepa. Ko e tamaioʻeiki naʻa ne fua hono kolosi. Ko e tamaioʻeiki naʻa ne anga fakaʻotua. Ko e tamaioʻeiki naʻa ne faʻofua ʻi hono ngaahi fatongia kotoa, hono ngaahi ngafa kotoa. Naʻa ne ʻi he fāmili ko e maama. Naʻa ne ʻi he fāmili ko e fakaʻilo hao. Naʻa ne ʻi he fāmili ke tokoni, fai ha ngaahi ngāue, pe ko ha tuʻu fakataha ʻa e fāmili ʻo ʻilonga pē ʻa e laka mai ʻa e tamaioʻeiki. He naʻa ne pukepuke ʻa fufulu ʻa hono kolosi, ke ne ʻofa, Ke ne vaevae malanga, ke ne tokoni. ʻE ʻuluaki e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻiate ia. ʻOku ou ʻofa lahi ʻi he tamai ko ē. Neongo ko e efiafi ni ʻoku fai piki, ka ʻoku ʻikai ke puli ia he fāmili mo e tokotaha kotoa. ʻA e leʻo, ʻulungaanga, ʻofa, anga fakaʻotua ʻa e tamaioʻeiki. ʻOku ou fakatauange he efiafi ko eni, fāmili Finaoka, pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Tuku muʻa ke tau fua pē hotau ngaahi kolosi. Haʻu ʻa Sīsū ke ne toʻo atu ʻe ia ʻa ʻetau ngaahi vaivai. Mai he veesi kiate kitautolu. ʻA ia naʻa ne foaki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke ne fakamoʻui ʻa kitautolu mei he maama kovi ni, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Ke ʻiate ia pē ʻa e fakafetaʻi taʻengata, taʻengata. ʻĒmeni. ʻOfa atu. Fakatauange he efiafi ko eni, ʻe tau felotuaʻaki, tau ʻomai ki he ʻOtua ʻa e ngaahi ouau kotoa, ʻa e ngaahi ngāue kotoa, ʻamanaki ke fakahekeheka ʻa e tamai ʻofa ko ē ʻapongipongi. Tau hiva mai pē ha hiva ʻe taha. Kapau teʻeki ai te ke maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ki ho loto, ke hoko ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, ke hoko e foʻi fakafetongi ko eni. ʻA tokangaʻi, haʻu ʻa Sīsū ʻo mate ʻi hotau place. Fiemaʻu ʻe Sīsū ke tau ʻomai ia ki he fakafetongi. Kapau teʻeki ai te ke maʻu e foʻi fakafetongi ko ia, ʻa ē naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ou tapou kiate koe, fai leva nautolu. Fai leva he kei taimi, telia nautolu. Tau hiva mai ha himi ʻe taha. Tuku atu pē ki loto fale ke fē, tau hiva mai ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau. Veesi pē nai ʻe ua ʻi he efiafi ni. Pea ʻosi ko ia pea tali mai ʻetau lotu. Tau lotu, kapau teʻeki ai te ke maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ki ho loto, ko e faingamālie. Hoko e fakafetongi ko ē. Haʻu ʻa Sīsū ia ʻo toʻo ho kolosi. Ko e hā e kolosi ke toʻo? Ke toʻo e kolosi naʻe haʻu mo Sīsū. Ko e hā e kolosi naʻe haʻu mo Sīsū? Ko e ʻulungaanga ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e moʻui ʻa Sīsū. Ko e tali ia ʻi loto ʻo e ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻEiki ko e Mālō. ʻIo. Mālō. ʻIo. Haleluia. Tamai, mau punou kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Mau fanongo ki he palōmesi ʻa e ʻAfiona. Ko ia taha ʻe tō. Everyone. Talamai naʻa ke pekia he kolosi. Sione vahe 3 veesi 16. Naʻa ke ʻofa pehē ki māmani. Naʻa ke ʻoatu ʻAlo pē. Koeʻuhi ko ia kotoa pē. Tatau pē matakali mo e lea mo e langi. ʻE tui fīkitai kiate koe. He ʻikai te ne mate ʻi he ʻaho. Ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakamālō ko e fuʻu foaki ʻaufuatō. ʻEiki ē, ʻoku ou hapai kiate koe ʻa e loto fale ʻo Finavala he efiafi. ʻOua naʻa tō hana. ʻOua naʻa mau mou nofoa. ʻOua naʻa mau mou sio. Ngaahi meʻa ʻosi mo koe. He tuku ke mau sio. Haʻu atu kiate koe. Meʻa ʻofa koe. Mai ko papai kiate koe. Kāinga ʻofa kotoa pē. Mau lonuku e malumalu fale. ʻAfio mai. Tamaioʻeiki ko Lana ni ngāue. Kuo ne ikuna e fakapuepue pea kei puke pē ʻene tui. ʻOku mau fakamālō kiate koe. Mai mau hapai kiate koe toenga ʻo e ngāue. Teuaki e fakahekeheka fale kelekele. Mou lotu ʻOtua, ʻalomālie e natula, ʻalomālie e ngaahi founga kotoa pē ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e fānau, pehē ki he siasi fakalūkufua. Tukuange mau ngāue ke tālolo pē ʻo ʻilo, ko koe Sihova Sakai, ko koe ʻoku ke fakaʻutaʻuta ʻemau moʻui. ʻOtua ʻe kaukau, tau feʻofaʻaki maʻu ai pē, he efiafi mau malu ʻaki. Ko e ngaahi mau ngāue, mau tuku mo tekaki ki ho ʻofa nima māfimafi. ʻI he huafa ikuna pē taha, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni mo kimautolu, ʻi he efiafi ni pea ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo lautohi pea taʻengata. Everybody say, Amen. Ia. kole ke u hūfanga he fakatapu. Pea tangata e tuku na o fai i tō mama. Kae ʻoatu e meʻa ko eni naʻe ʻomai kiate au. Lō atu ko ē mo e kau faifekau, kau taki lotu, mo e kau tangataʻeiki mo houʻeiki, pea ki heʻetau ngaahi faʻē, pea mo e ngaahi tamai, mo ʻetau kau tokoua, pea ki he fau, kae ʻumaʻā e pekia. Koeʻuhi ko e tali eni, koeʻuhi ko e anga lelei ʻa e tangata eni. Tangata māʻulalo, fakapotopoto, ʻatamai lelei, naʻe ʻikai ke ʻalu ha faʻahinga hala ʻe fakahā ki tuʻa ko e ʻatamai lelei. Mei he Mōnite ki he Sāpate, mei Sānuali ki Tīsema. Pehē ʻene moʻui. Pea ko ia ʻoku ou fakatulou lahi ki ai, koeʻuhi ʻa e lelei naʻa ne ʻomai maʻaku, ʻoku ou ʻiloʻi pea u lave ai. Ko ia ʻoku ou tulou atu kimoutolu, tulou atu ki he faʻē. Kuo ʻomai ʻa e fatongia kiate au ke u fakahā atu e anga ko ē polokalama. ʻA e polokalama ʻoku pehē ni, te tau ʻi heni pē he pō ni ki ʻapongipongi, ʻo fakafeʻao ki he pekia. Ko e polokalama ko ē ki ʻapongipongi ʻoku fai ʻa e lotu ʻi he hala ko e Grey Street ʻi Onehunga. ʻI he siasi ʻoku ui ko Onehunga Cooperating Church. ʻE ʻi ai ʻa e pekia ʻi he 9 ʻapongipongi, pea ʻe tāpuni ʻa e puha ʻo e pekia ʻe 11 kae kamata e lotu ʻapongipongi. Pea ʻosi ko ia, ʻe fakahāʻele leva ki Waikaraka Park ke toka, ki hono tokaʻanga. Fakamālō atu kātoa kimoutolu mo e fāmili, maheni, mo e kaungāmeʻa, mo e kakai kotoa pē ʻi Nuʻusila ni mo māmani ʻoku nau mamata mai ki heʻetau polokalama ko eni. Koeʻuhi ko e tokotaha ko eni, ʻene moʻui mo ʻene lelei maʻa kitautolu. Ko e kiʻi fakaʻosi pē. Mou fakakaukau ange ha miniti naʻe hanga ʻe ʻōpeti ʻo fai ha meʻa ke ke ʻita. Hala. Mou fakakaukau ange ha miniti naʻa ne fai ha ʻulungaanga ʻoku kovi kiate koe. Hala. Hangē ko e lotu ko ē naʻe fai ʻanenai. Ko e ʻEiki pē. Ko ia ʻoku ne ʻomai ʻa e monū. ʻE kau ai e tangata. ʻOku maʻungataʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi lau eni. ʻOku ʻikai ha ʻaonga e meʻa ia ko e fuʻu mataʻitohi mo e fuʻu laʻi pepa. ʻIkai hano ʻaonga ia. Ko e ʻulungaanga fakapotopoto. Ko e mataʻitohi mahuʻinga taha ia. Naʻe folau ai e tokotaha ko eni mo hono kiʻi fāmili. Ko hotau fonua. Ko e meʻa mahuʻinga. ʻIkai ngata heʻetau ongoʻi ko e mole, ka tau ongoʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tau maʻu. Ko e ʻikai hoko atu hotau fonua. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi fakamatala ko ia, ʻosi ʻiloʻi lelei pē au ko e loto ia ʻo ʻōpeti ke meʻa. Ko e tangata ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo lea mai. Ke ne tala mai hono loto mo e meʻa ʻoku fiemaʻu. Fakakaukau ki ai. Kuo ne tala atu haʻane fiemaʻu kia koe? ʻIkai. Hala. ʻE moʻui ʻa e tangata. ʻA ia, ʻoku pehē ʻa e fakamālō ki he faifekau, ka mo e houʻeiki pea ki he fahu, ʻi he lava ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. Ka kuo teuteu ʻe he fānau ʻa e kiʻi vai māfana ʻi tuʻa hē. ʻIkai pē te mou lava ki ai, mou lava ki ai. Ka teʻeki ai, tahi lelei pē ke mou ʻi heni ke tau fakafeʻao pea mo e pekia. Pea ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mahino, meʻa ʻoku fiemaʻu ke mou ʻeke ki ai, mou ʻeke pē ki he kau matuʻotuʻa ko ia ʻo e fāmili. ʻOatu e fakamālō lahi ʻaupito, mo e loto ʻofa kimoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e lea fakaʻofoʻofa ʻoku fai ʻe he loea, Nalesoni Tupou, kuo tau lava. Kuo lava hoʻomou feʻiloaki, lava ʻetau fai lotu, lava mo e meʻa kotoa. Meʻa atu ʻi tuʻa hē, toʻo atu ai ha kiʻi poulu. Ka nounou, fakamolemole ange au, ko e fānau. ʻOku teuteu pē he fānau. Pea ko e fānau, te nau spend a night mo ʻenau tamai hē. Pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko kitautolu ko eni, tau ʻatā atu kitautolu. Mālō. Tau toki haʻu au. Mālō, kuo tau lava he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Ia, mālō. Mai ka kau te ke feʻiloaki, ka tau ʻai next time. Mālō. Mālō. Mālō Nela. lava e fai lotu. Mālō ʻaupito. Toki sio hono malanga ia pongipongi Onehunga. Just ia. Ka kuo lava e fai lotu he efiafi ni ʻe Pekia. Mālō ʻaupito. Mai ke ni lafu mai.